Tukithii na mbere, nthiguru ikiririkanagia murimo wa cukari muthenya umunthi, ngwataniro ya ugima ya Kristo, niyo Christian Health Association, magwatanirite na cibitari ya PCA Chogoria, ni maruthite rugendo rwa kumenyithania murimo uyu taunini ya Chuka na kuraitha arwaru mau matikumaribia. Kuringana na munene wa utungata wa ngwataniro ino, ni muntu umwe aki kiri mathatu maria mari na murimo uyu maticikethirwa mena u, na ati kiri maria monthe maraithitwe muthenya wa umunthi, umwe kiri mathatu matikunyua ndawa na matikuraithiria mirire yao. Samuel Gaishima, gatubicio. Kiama kia makanisa maria maejanaga utungata bwa ugima bwa mwiri, takio Christian Health Association of Kenya, CHAK, bagwatanirite na cibitari ya kimisheni ya PCA ya Chogoria, imunthi batongeretie mururungano wa gukungwira ntugo ya ndwaa na murimo wa cukari amwe na kuringa gwa nkoro mucii wa Chuka, ara nkuruki akari bathimiritwe mirimo ino gutari na marii. Akiaria kiathoni giki, Daktari Cyprian Kamau, uria niwe murugamiri wa mautungata ma ugima kiamani giku ya CHAK, ariuga kiri antu bathatu baria bari na murimo uju, umwe wago atiji kana ari nau. Ara nabo baria bathimiritwe na bamenya bari na murimo uju, umwe kiri bathatu batinyunyaga ndawa kana kujukia matagaria ma kwimenyera. Nasikia wengine wanasema, "Mimi niko na hiyo ugonjwa lakini ilipona." Ugonjwa wa sukari haiponi, ndugu yangu. Hakuna kitu kama kupona, you control it. A third ya wale wako na hiyo ugonjwa na wameenda kwa daktari, they are not controlled. Yes, wanakunywa dawa, lakini sukari juu chini, juu chini, haijakuwa controlled. Na as long as it is not controlled, inaendelea kukuharibia viungo vya mwili, hasa figo, macho, roho. Gichunchi gia 9 kwa 100 gia antu nthiguru ngima bari na murimo uju wa cukari, ara ugwati bwa kugwatwa i murimo uju bujaga wa bura muntu agukura. By the time you are around 35, 40, chances of you getting diabetes is around 30%. By the time you are 60, it's almost 50%. Approximately 463 million people worldwide wana ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa kisukari. Na masomo inaendelea kusema ya kwamba these numbers are expected to rise. For instance, by 2030, will be somewhere at 10.2, which translates to 573 million people worldwide. In Africa, where we are, ama nchi yetu ya Afrika mahali tuko, we stand at around 33 million people ambao wana ugonjwa wa kisukari. Kuringana na ataalamu, kiwango giki igikwirigirwa gwitia, ara ugikinya mwanka wa 2045, antu milioni 700 nthiguru ngima bakwirigirwa kwigua bari nau. MCA wa wadi ya Karingani, Muriithi Gaturo, uria nwe akuri mugeni wa gitijo kiathoni giki, ariuga akaira rwaria gikaroni kiao kia MCA gutigira ati thirikari ya kaunti ikunyithia marei ma urigiti na umenyeri bwa ugima bwa mwiri kiri akari ba kaunti ino. Kama county government, tutashirikiana sana na hospitali zile zingine zote ili tuone watu wetu wamepata dawa. Na kwa sababu nimesikia watu wakiongea, especially these chronic diseases, tutaangalia hata kama ni county, tuone kama vile tunaweza hata peleka mswada, hao watu wao wanapata dawa, hata kama sio bure, tuwe tunapata na bei kidogo kabisa, ile huwezi pata mahali pengine. Kenda kunyithia makarika ma mirimo ino yiri, akari ibabatiri kurijaga irio bigananie bwega kiugima, amwe na kuruthaga mazoezi, wegua bataruta wira igutumira inya. Sisi kila mtu saa hii, hakuna mtu akulangi kutoka kwa duka. Kila mtu mchele, chai, sukari, maziwa ni kutoka kwa duka. Na zile chemicals zinawekwa pale, hata wewe hujui. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.